Kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la fo i maŋ a loŋ Ala be a fee. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kuu la Ala maŋ a la jondiŋo nakari feŋ na fal ma. Wo le ka kewo doolu bula wandi musoolu nooma la. I buka a je ko wandi futuwo le mu. Nte le ŋa ɲiŋ fo i ye. Niŋ i ye a proof, i be wo le tara la jee. Niŋ i tawuta i ye n against ɲiŋ kuwo la, i ko i be a test la, i be wo le tara la jee. Wo le mu n kuma ti. Kewo be siiriŋ, a ye a loŋ ko i la futuwo le maŋ normal. I ye i la futuwo baŋ, bari a ye a loŋ ne ko kati i la futuwo maŋ normal, a be looriŋ a ka i batu. Kewo hani a tara a baamaa le maka caaboo taa ka maka launch ka a bundaa yele. Niŋ wo kewo ye i futuu rek a be i bula la. A be i use la, a be i dump la. Anduŋ ate le be i yabu la. Ka tambi kewo miŋ faŋo a ye i futuu. Your first biological husband. Nte le ŋa ɲiŋ fo. Kewo daa se diyaa ɲaa wo ɲaa, a se pampa ɲaa wo ɲaa, a se kuma diimaalu fo i ye ɲaa wo ɲaa. Niŋ a tuloo seediyaata ko i la futuwo maŋ normal, a loota a ka i batu, i ye i la futuwo baŋ a la kuwo kamma. Billahi wal Qur'an, niŋ Ala teema, niŋ a ye i futuu a ye i samba. A be musoo laa la i kaŋ a ye toŋ kati. A be kuuraŋo cika la saatee kono, a ye a jurumee kono. Ka musoo doo jeene, ka naa ka i jeene. A bi taa fo waati dandaŋ problemoo boyi rek a ye i jamfaa. Because muŋ ne, Ala be keloo la. Musoo doolu te kee barakariŋ soto la. I ye i la kee barakariŋo jamfaa kewo doo le ye. I niŋ kewo be ɲoo bulu, a saŋara mulunta, i ko a ka i batandi le. Kewo doo naata freestyle fo, i ko wo le cute ta. I taata wo yaa, woto i lafita i la keemaa bula la ka taa kee kaari yaa. I sondomoo kono, Ala ye a loŋ ne. A ka kiitiyo tee le i maŋ faa foloo. Wo be ɲaadii le? Ite sondomoo kono, i jarabita kewo miŋ na a be i kono. Samba diimaa wo loŋ ne a be a fo kaŋ ne. Ala ye nte ke sababoo le ti puru ŋa a kankulaa i tuloo seedeyaa. Bari Ala ye a loŋ ne miŋ be laariŋ sisi batoo kono. I be kee doo jee kaŋ, i sankuta wo la side. I lafita kee kaari bula la ka taa wo yaa. Niŋ i taata a bee be tiɲaa la. Because i sondomoo kono Ala ka jee le jee, a ye ntolu bula kumandiroo la. Ko ali ye naa n lamoyi. It's a good message. Niŋ i ye i la futuwo baŋ, i taata jee, i sondomoo ye miŋ tabi, i ye a ŋaniya miŋ ye, i ye i la futuwo baŋ, i taata jee, i niŋ i keemaa ka sonkee ka a ka i batandi le, i lafita bo la jee ka taa kee kaari yaa, i ye access dii kewo la, i niŋ a ka kaccaa, i ye jikoo soto, ɲiŋ ne be i muta la kuu, a baŋ i ye taa jee. Billahi wal Qur'an. Hani Samba Dee maŋ ke i la favorite teacher ti, woto listener ti, i bi naa toŋ na le, i jarabi n na kuu la kaŋ jiibee, hani single step of my shoes, a te i daŋ na. Nte le ŋa ɲiŋ fo. Gambian kewo maŋ romantic. Niŋ n be i ɲiniŋ kaŋ ne n ka romantic. Ɲiŋ kewo miŋ be i ɲiniŋ kaŋ ka i convince puru i ye i la futuwo baŋ. Ntolu bee daajika kiliŋ ne be n na. Taa i taa n na buŋolu kono jiibee, n niŋ n na musoolu be ɲoo la. Niŋ kewo be musoo ɲiniŋ na, woto a be a convince la. Gambian kewo la romantic, a bee taata naata i ɲiniŋ waatoo le mu. Atolu minnu ka n jiibee, n baariŋ musoolu, ali la buŋ kono. I niŋ i keemaa be ɲoo ɲaadii le? Misunderstanding bi jee a buka baŋ. Diimaa domoo niŋ kumboo. Ntolu le be wo ɲaa. Niŋ i ye i la ɲiŋ futuwo baŋ jaŋ, i ko ite bi taa dii la kee doo le la. I be i faŋ je la kee doo le ti. Woto i ka kee kaari jee niŋ a ka kaccaa, bari a buka i sonkandi, a ka kuma diimaalu fo i ye. Ka a faŋ ke ka a fo ko, haa, i keemaa ɲanta wo understand, musoo i niŋ a buka kele. Musoo mu buuɲaataa le ti, a ka kuma diimaalu bee fo i ye, a bee kenseŋ. A bee kenseŋ. Kabiriŋ i keemaa ka i ɲiniŋ, a ye kuma romantic riŋolu minnu fo i ye, i ye a expect ko i niŋ a be duŋ na ɲoo la teŋ. Kewo doo be looriŋ, wo ka a faŋ ke ko ite keemaa hakkiloo dooyaata, a ɲanta i muta la kuu le. Jee bula i taa i ye a jiibee. I be waaru la le. I keemaa janniŋ a ka i futuu, i niŋ a dunta miŋ kono, romantic kumoolu. A naata i futuu, a ye bundaa soroŋ, a ye i suffocate. Ɲiŋ miŋ be looriŋ, ate le faŋ garawta wo ti. A baraka. A taa musoolu kaŋ minnu la futuwolu banta. Ite miŋ ye a loŋ ko i la futuwo banta, ka kewo ɲiniŋ a tariyaariŋo, internetoo le mu. Jamaa baalu taa bota naŋ internet le. Jamaa baalu taa bota face à face le. Bari i maŋ ɲoo daajika loŋ. Nduŋ bii kee jamaa ka naa, a ka naa niŋ internet le kono la. I la futuwo banta, i bitaŋ kotoolu, i be miŋ fo la i kooma, a tuta ite le bulu. Futuwolu ka baŋ ne, a buka baŋ kayiroo kono, a niŋ a ɲaaɲimmaa. Niŋ futuwo be baŋ na, saayiŋ faŋ a ka baŋ ne baŋ-ɲaa jawu. Ite miŋ na futuwo banta, i be social media, TikTokoolu kono, dulaalu to taariŋ ke, because TikTok is the most famous platform ever at this point in time. I be TikTok kono, i be Facebookolu kono. I ka maa je ɲaameŋ. A economy. Mansa kotoo buka lafi mansa kutoo la ɲaato. Kunne to, Ala faŋo ye miŋ sutura te kunne to. Ala ɲamoo te kunne to. Niŋ i ye kuu fo a mu, Ala si a kiitiyo teyi. Saayiŋ Ala buka i batu fayida.